þá ætlum við að tala smíði í tengslum við klasa. Og hvað eru smíðir? Já, við höfum svo sem nefnt smíði hérna áður og höfum það sagt að smíðir eru notaði til að búa til tilvik af klösum. Og við getum þá nota smíði til þess að uppafstilla meðlumabreyturnar þegar að hlutur er skilgreindur, þegar hlutur búin til. Þannig að tæknilega sé þá smiður ekkit annað en meðlumafall sem er public. Og smiður er þannig að það kallað á hann automatist þegar að hlutur af klasa er hérna skilgreindur. Og það sem við þurfum að gera er að við þurfum að láta nafnið á smiðnum vera það sama á nafnið á klasanum. Og eitt í viðbót sem að þarf að passa sig á er það að smiður, hann skilar ekki, við tiltökum ekki eitthvað ákveði gildi sem skilagildi fyrir smiðin. Ekki einu sinni void, þegar við sem sagt lýsum yfir eða skilgreinum smið. Það er ekkit skilagildi. Við sjáum reynda að setna meira að skilagildið er raunverulega tilvik af klasanum en við sem forritarar þurfum ekki að setja neitt skilagildi á fallið. Nú, hvernig skilgreinum við þá við að lýsum yfir smið? Jú, eitt dæmi væri hérna, við höldum áfram með bankakount klasan okkar að undir public hlutanum þá getum við sagt bankakount, takk ég eftir þetta er alveg nákvæmlega sama og nafnið á klasanum og síðan koma færibreytingar dollars, cents og rate og tilgangurinn þá með þessum smið er að uppafstilla meðlima breyturnar í honum notandinn sendir inn dollars, cents og rate og þær eru síðan þessar upplýsingar nota til að uppafstilla meðlima breyturnar nú Hvernig er þá útfærslan eða skilgreiningin á svona smið? Jú, eins og áður þurfum við að segja til hverjum tilheyrir þetta tiltekna fall. Þannig að það kemur sko nafnið á klasanum fyrst, svo kemur scope resolution virkin, svo kemur nafnið á fallinu og í þessu tilviki er það bankakount vegna þess að krafan er svo að nafnið á smið verður að vera það sama á nafnið á klasanum. Síðan koma færibreytingarnar sjálfar. Int dollars, int cents og double rate hér er villumeðhendlunum okkar sem voru með áður og síðan er sagt hér í lokin balansin sem er dollars plus 0,01 sinu cents og interest rate er sama sem rate nú þið sjá takk ég kannski eftir því að kóðin hér í þessum smið hann er sambærilegur við kóðan í settfallinu eins og við skoðum það áður það er enda nákvæmlega sami kóði hérna er settfallið sem tekur inn þrjá parametra og hérna er kóðin þannig að í stað þess að kalla á settfallið þá getur notandinn kalla beint á smiðin Nú, hvernig er þá kallað á smiðin? Já, það er athyglisvert að það er ekki kallað á smiðin á þennan venjulega hátt eins og kallað er á meðlumaföll almennt. Það er að segja, við getum ekki sagt bankaccount, account 1 og síðan account 1.bankaccount eins og við gerum vanalega meðlumaföll. Það gildar sem sérstakar reglur hvernig kallað er á smiði. Og það er nefnilega kallað á smiði í yfirlýsingu á breytu sem að tilheyri klasa. Þannig að þegar við lýsum því yfir að account 1 sé af tæginu bankaccount, þá getum við kallað á smiðinni leiðinni
Það er að segja með einhvern tilteknum parametrum, eins og 10, 50 og 2,0. Þannig að það sem gerist þá hér að það búin til bankakonthlutur og það kallað á smiðin automatist til að uppastilla meðlumabreytingar. Þannig að við erum ekki eingöngu að lýsa því hér yfir að account 1 sé af tæginu bankakont heldur sjálfkrafa kallað á þennan smið hérna sem við skoðum á hann. Tekur inn dollar cents on double rate og reiknar út upp að spalansin og hérna setur vextina. Nú, við getum fjölbundið þessa smiði sérst overloadað á, alveg á nákvæmlega sama hátt og við getum fjölbundið föll. Við sáum dæmið það áður hérna með settfalli sem að tilherir bankakánt. Það var að ræða svona fjölbyttingu og við getum gert það nákvæmlega sama með smiði. Og þannig að við gætum til dæmis ímyndum okkur að við værum með fjórar smiði. Eitt sem að við erum þegar búin að skoða sem tekur þrjá Já, sem við skoðum á það sem að tekur þrjá breytur, þrjá parametra, það þessi smiður hér. Annar tekur tvo, double balance og double interest rate, sá þriðji tekur bara balance, sá fjórði hérna tekur double interest rate, og þetta verður sem við erum hérna að skoða ýmsa möguleika fyrir smiði og þessi fjórði hérna tekur enga parametr. Og þannig að gætum við þá gefið notandanum ýmsa möguleika til þess að uppastilla meðlumabreytunar þegar að hann lýsir yfir breytum af tæginu bankakánt. Nú síðan er eitthvað sem heitir sjálfgefin smiður og það einmitt smiður sem að notar enga parametra og við gætum búið til svona sjálfgefin smið á þennan hátt hér, segja einfallega bara bankakánt undir public hlutanum og svíi opna svíi lokast, þar að segja. Það er engin parametra sem að koma þarna inn og þá væri kannski hugmyndi svo að við myndum uppastilla sjálfkrafa balansin sem 0 dollara og vexti sem 0 dollara. Þannig þetta sem heitir default constructor. Og hvernig myndum við þá forrita þennan sjálfgefna smið? Jú, við gætum það á einfaldan hátt með því að segja bara bank account, t.t.t. bank account, munið það nafnið á klasanum fyrst, svo kemur scope resolution virkin og svo kemur nafnið á meðlumafallinu og seta einfallega þar undir balance saman sem 0 og rate saman sem 0,0. Og það almennt góð regla að búa til svona sjálfgefin smið þannig að meðlumabreytur hafi eitthvað svona upphafsgildi. Þannig ef að notandi forriðsins, svo sem ætla að nota klasan, vill ekki seta breyturnar, gefa þeim einhver sérstök gildi í upphafi, þá minnstakosti hafa þau hérna einhver núlgildi. Og það er þá tilgangur með þessum tiltekna smið hér, þessum sjálfgefna smið, að gefa breytunum einhver gildin, hérna balance 0 og rate sama sem, eða vöxtunum sem sama sem 0,0. Nú og þá spurningin hvenær kallað á þennan sjálfgefna smið? Já, það gert einmitt þegar að líst yfir breytunni af tæginu bankakánt. Þannig að þegar við gerum svona bankakánt account 1 og takið eftir að það er einhver færibreytur senda með, þá er einmitt notaður sjálfgefni smiðurinn, þar sé þá að kallaða sjálfgefni smiðin.
maður myndi nú halda kannski að það væri svona, bankakánt, akánt 1, svíi, opna svíi, lokast, en það vill svo til að það er ekki löglegt. Þegar maður ætla að nota sjálfgetna smiðin í yfirlýsingu á breytu, leiðum maður að lýsa yfir tæginu, þá má ekki vera svíi með. Og þá getum við kannski til að árétta þetta séð muninn, Sjáuði muninn hér, hérna erum við með smið sem að tekur þrjá færibreytur, þetta er þá ekki sjálfgefin smiður, ekki svo kallar default constructor, heldur smiður sem að við forrituðum hér, tekur þrjá færibreytur, en sjálfgefin smiðurinn, á hann er kallað þegar við erum ekki með neina færibreytur hérna fyrir aftan. Nú ef við skoðum þá hérna display 10.6 þá sjáum við hérna í meinfallinu að þegar við lýsum yfir tæginu á þessari account 1 breytu þá gefum við jafnframt hérna tvo parametra sem þýðir það að það er kallað á smið sem að tekur inn tvær færibreytur, tvo parametra. Og sá útfærslana á þeim smið þarna týndi ég hvar ég var staddur Afsakið það. Útfærslan á þeim smið er þá fyrir utan klasan. Hérna er útfærslan til dæmis á smið sem að tekur þrjár færibreytur. En þegar að kalla er hér á account, þegar að account 2 er lýst yfir, þá eru engar færibreytur sendar hérna með, sem þýðir þá að það verið að nota sjálfgefna smiðin. Það er einmitt engir svíi, opna svíi, lokast hérna. Þannig að við getum eftir að verum búin að nota eða lýsa yfir account 1, þá getum við skrifað út gildi hans og þegar við erum búin að lýsa yfir account 2 þá getum við líka skrifa út gildi hans og það er þá gildi 0 vegna þess að þannig forrituðu við sjálfgefnasmiðin. Það inniheldur bara 0, þess að settum gildi 0 í upphæð og 0 í vexti. Nú síðan er reyndar hægt að kalla beint á smið án þess að það sé gert þegar að við erum að lýsa yfir breytunni. Við gætum sagt hér á eftir að við erum búin að nota hérna account 1 að þá búum okkur umlega til nýtt tilvika bankakount með því að kalla sérstaklega á smiðin og nú kallum við á smiðin hérna sem inniheldur þrjár færibreytur 999 dólarar og 99 cent og vexti 5,5 og skrifum það síðan út á skjáin. Já, þetta er greinlega vantar inn hluta af displayinu, það er þess vegna sem ég dett hérna út. Já, þannig að ef við skoðum þetta display 10.6 hérna inn í bara Ubuntu, þá sjáum við hérna að skilgreiningin á bankakontklassanum inni heldur núna þrjá smiði. Það er smiðurinn sem tekur inn þrjá parametra, það er annar smiður sem tekur inn tvo parametra og það er þessi sjálfgefni smiður sem tekur inn engan parametra. Og takið eftir að við erum semst að fjölbinda þennan smið, við erum þrjár útgáfur á honum, þetta er overloading á constructors og síðan þurfum við að útfæra bankakánt smiðina í forritinu eftir að
búið er að lýsa yfir þessum smiðum í skilgreiningunni hérna á, á eða yfirlýsingunni á klasanum. Þá kannski kemur vagnar ein spurning sem við sáum hérna í dæmi display 10.5 þar sem var verið að nota set fall til þess að seta gildin. Og hver er tengslin og tengsl set falls og smiðana? Já, við getum sagt sem svo að sjáu hérna í display 10.5 þar sem að var verið að lýsa yfir account 1 og account 2 af tæginu bank account þá er sjálfkrafa búin til eða sjálfkrafa kallað á default smith sko ef að forritarinn býr ekki til default smith þá mun C++ þýðandinn búa til default smith sem að gerir í sjálfu sér engu uppastillingu hann bara sér að búa til tilvik af þessari breytu hérna account 1 og account 2 síðan í þessu display 10.5 þá er kallað sérstaklega á settfalli til að gefa breytunum eða uppastilla raunverulega meðlumabreytunar en það er kannski eðlilegra, einmitt eins og gert er í 10.6 að þegar að tilvik af breytunni er búið til tilvik af klassanum þá eru meðlumabreytunum gefið gildi síðan væri hægt að kalla seinna meir og settfall sem að breytir þá gildum á viðkomandi hlut. En það er svona eðlera þegar maður býr sér til tilvika af einhverjum klasa eins og gert er hér með account 1 og maður veit hvaða gildi maður ætlar að uppastilla breytuna með að gera það þá á sama tíma. Gera þess að kalla beint á smiðin í staðin fyrir að kalla á sjálfgefin smið sem að þýðandinn býr til og kalla síðan á settfallið. Við fáum í sjálfu sér sömu niðurstöðu en þetta sem ég er að segja hér benda á í display 10.6 það er kannski eðlilegri leið. Nú, það er reyndar önnur leið en ein leið til þess að uppastilla svona breytur í meðlumabreytur í klasa og það er að nota það sem heitir frumstillingar hluti í smið sko og það er þetta þessi skrýtni ritháttur hér að eftir fallið á smiðnum og svíi opnast svíi lokast takk eftir þetta er hérna þetta er sjálfgefin smiður af því það er enga færa betur þá kemur hérna tvípunktur Svo kemur nafnið á breytunni og svo gildið á henni. Balance 0, interest 0,0. Þetta þýðir raunverulega það að balance fær gildi 0 og interest fær gildi 0,0. Og það þýðir það að það er engin kóði sem er hérna inni í útfærslunum sjálfri. Nú þetta verður nú að segjast að fyrir mitt leiti til dáldi skríti hérna hluti af C++. Ég skil eiginlega ekki almennlega okkur að þetta er með að vera með svona einhvern frumstillingar hluta sem hluta af smið vegna þess að þetta er þessi kóði, þessi virkni hérna, hún er nákvæmlega svo sama og þetta hér. Hérna sjáum við einmitt sjálfgefin smið sem að uppastilli ballan sem 0 og reit sem 0,0. Svona myndir maður að forrita það. Og þá getur maður að spurt sig að hverju ef við erum að bjóða upp á einhvern annan rithátt sem að gerir raunlega nákvæmlega það sama. Við sjáum að hérna er eiginlega uppastillingin á meðlumabreytunum tveimur. Hún er inni í svona function headernum og svo kemur þá engin kóði hérna. Inn í útfærslunni sjálfur, inn í meginmálinu. Það finnst myndi aldrei sérstætt. En allavega, þetta er möguleiki og stundu sér maður einmitt kóða sem að tengist smiðum þar sem að þetta er notað. Síðan er reyndar hægt líka að nota svona uppastillingu þó að maður sé ekki með sjálfgefin smið. Við getum verið með sko
þetta í tengslu við aðra smiði eins og það sem að, hérna smiður sem að skilgreinir eða tekur á móti þremur færibeitum en samt sem áður nota svona uppastillingar seksjón. Þannig að þetta er líka möguleiki annars staðar.